Һаумыһығыҙ! Сәләм каналында Хәйбулла яңылыҡтары. Улар менән һеҙҙе мин, Физәлиә Юлчурина, таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Һәр тауыш мөһим. Хәйбулла районында һайлау кампанияһы уңышлы үтте. Первомайка һәм Ивановка ауылдарында мәҙәниәт усаҡтары яңыртылды. Бәләкәй Арҫланғолда яңы ФАП асыу тантанаһы уҙҙы. 10 сентябрҙә Башҡортостан Республикаһында берҙәм тауыш биреү көнө йылдың төп сәйәси ваҡиғаларының береһе уҙҙы. Республика халҡы вәкәләттәре 5 йыл дауам итәсәк 7-нсе саҡырылыш Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаттарын һайланы. Бынан тыш, республиканың төрлө тораҡ пункттарында ҡала округтары, ҡала һәм ауыл биләмәләре советтарына һайлауҙар үтте. Хәйбулла районында тауыш биреү өсөн 60 участка эшләне. Артабан сюжетта. Хәйбулла районында йәшәүселәр һауа шарттарына ҡарамаҫтан иртә таңдан алып һайлау участкаларына юлланды. 22 меңдән ашыу Хәйбулла кешеһе тауыш биреүҙә ҡатнашыусыларҙың исемлегенә индерелгән. Уларҙың 529-ы был көндө тәүгә тауыш биргән. Степной ауылында һайлау участкаһына ингән урында музыка яңғыраны, ә клуб фойеһында урындағы продукция менән йәрминкә ойошторолдо. Һайлауға йыл һайын йөрөйөм. Йөрөйбөҙ инде иптәшем менән. Үҙебеҙҙең теге гражданлык бурысы тиләрме? Шуны үтәргә киләбеҙ инде. Үҙемә оҡшаған тигән һымаҡ, үҙемдең ҡарашыма ҡараған һайланым инде. Киләсәктә илгә тыныслыҡ, мына һуғыш бөтһөн. Шул инде егеттәр имен ҡайтһындар. Һайлау булған һайын йөрөйөм. Үҙебеҙҙең тормошто киләсәктә һайламайынса булмай. Балаларға киләсәккә үҙебеҙҙең оҡшаған кандидаттарҙы һайлайбыҙ инде. Беҙ һайлаған кандидаттар үтһен инде, ни булһа ла үҙебеҙ теләгән теләктәр. Улар беҙҙең үтәһендәр. Тормош һәйбәтләһен, күк һауабыҙ тыныс торһон, һуғыштар булмаһын. На сегодня у нас на выборах в нашем участке УИК 3207 организована силами работников школы и детского сада ярмарка. Население активно начало приходить на выборы после 9 часов утра. На нашем участке зарегистрировано 534 избирателя. Большая часть, надеемся, что придет на выборы. Участка һайлау комиссия ағзалары быйыл һайлаусылар былтырғы һайлау менән сағыштырғанда күберәк килде тип иҫәпләй. Күптәре һайлауға тотош ғаиләләре менән килгән. Оло быуын кешеләре һайлау участкаларына беренселәрҙән булып килә һәм тауыштарын бирә. Шулай итеп, улар йәш быуынға өлгө күрһәтә. 96 йәшлек Вәли Рәхмәтов ҡатыны менән килгән. 90 йәшлек Мирғәле Асҡаров та бер һайлауҙы ла ҡалдырмай. Бөгөн һайлау комиссияһы уның янына өйгә килде. Йылда барып һайлай торғайным, йыл өйҙә һайлайым. Үҙемдең тауышымды яҡшы кандидатҡа биреүемде уйлайым. Һайлауға йылда ла йөрөйөм, һайлайбыҙ. Мин үҙемдең тауышымды лайыҡлы кандидатҡа бирҙем. Шулай һайлап торабыҙ инде. Һайлау яҡшы үтһен, шул. Иләс ауылы һайлау участкаһы сәғәт етенсе яртыла астыҡ. Иң тәүге һайлаусы булып Ятимова Венера Фәтҡулла ҡыҙы, уға 83 йәш. Хәҙерге моментҡа беҙҙең бөтәһе 12% кеше һайланы, 26-30-ға яҡын кеше һайланы инде. Иләс ауылы йылда һәр ваҡыт булған һайлауҙарҙа ихлас ҡатнаша, әүҙем ҡатнаша. Теүәл 21 сәғәттә бөтә һайлау комиссиялары ла үҙ участкаларын япты. Тауыш биреүгә йомғаҡ яһалды, республика һәм район тарихының алдағы 5 йылға яңы биттәре асылды. Физәлиә Юлчурина, Маргарита Тихомирова, Венер Тулыбаев, Гөлназ Сурина, яңылыҡтар хеҙмәте. Үткән аҙна Хәйбулла районы халҡы өсөн икеләтә ҡыуаныслы булды. Оҙайлы капиталь ремонттан һуң Первомайка һәм Ивановка ауылдарында мәҙәниәт йорттары үҙ ишектәрен асты. Сарала хакимиәт вәкилдәре, ауыл халҡы һәм район мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре ҡатнашты. Тулыраҡ киләһе материалда. Первомайка ауылы клубында капиталь ремонт мәҙәни мөхит федераль проекты сиктәрендә уҙғарылған. 15 йылдан һуң клубты яңынан тергеҙә башлауҙарын халыҡ оло ҡыуаныс менән ҡабул итә. Сөнки мәҙәниәт усағының булмауы халыҡты бошондора, төрлө сараларҙы мәктәп спортзалында ойошторорға мәжбүр итә. Һеҙҙең бөгөн ошондай яңы ремонттан һуң асылған клуб мәҙәниәт йорто менән ауылдың халҡына яңынан күңел, нур, йылыһы кереүе менән мин бик шатмын, сөнки мин бәхетемә күрә йыл һайын Хәйбулла районына мына инде икенсе йылдан килеп яңы йыһазландырған мәҙәниәт усаҡтарын асабыҙ. Һеҙгә берҙәм булыуығыҙ менән мин ҙур рәхмәтлемен, сөнки ул ошолайтып һеҙҙең күркәм бергә район, ауыл, халыҡ менән бергә генә эшләгәндә ошондай теге ҙур эштәр башҡарып була. Мин килгәндә ошо урында бер бәләкәй генә ағас здание ултыра ине, клуб ине. Беҙ уға унда киноға йөрөй торғайныҡ. Аҙаҡтан ул клуб тоже бөттө, ошо зданиены төҙөп ҡуйҙылар, ләкин оҙаҡҡа барманы. Емерелеп нитеп бөттө инде. Беҙ клубһыҙ ҡалдыҡ. Шулай булғасын беҙгә клуб бик кәрәк ине, бик ваҡытлы булды. Мына бик ваҡытлы булды ул клубтың беҙгә булыуы инде. Мына көтөп алып йөрөйбөҙ инде. Был мәҙәниәт усағында мин 1996 йылдан алып эшләйем. Мин үҙемдең эшемде яратып эшләйем. Сөнки беҙ берҙәмлектә ауыл халҡы менән эшләйбеҙ. Беҙҙең ауыл халҡында шундай дәртле кешеләр йәшәй. Беҙҙең клуб ошоға тиклем булмаһа ла, беҙ ауыл халҡы менән беҙҙең мәктәптә үҙебеҙгә бүлеп бирҙеләр бүлмә. Шунда гел булған мероприятие, сараларҙы үткәрә торғайныҡ. Ҡыуаныслы ваҡиға, бөгөн клуб тағы ла матурайған, элеккенән дә матур, матур итеп файҙаланырға Алла бирһен. Беҙ ағинәйҙәр, балалар, мәктәп балалары бына ошо клубҡа Алла бирһә йөрөп, йәштәр бергәләшеп, ошо ауылдың тағы ла дәртен күтәреп, ауылды тағы ла йәшәртеп ебәрербеҙ тип уйлайым, Алла бирһә. Ауыл клубы матур, таҙа, йыһазландырылған, бөтә шарттар бар. Ҙур ҡыуаныс кисерәбеҙ ауыл халҡы исеменән. Һеҙгә барығыҙға ла, спонсорҙарға ла, бөтәһенә лә ҙур рәхмәт. Шулай уҡ ошо көндә ремонттан һуң Ивановка мәҙәниәт йорто ла үҙ ишектәрен асты. Бында Кесе ватан мәҙәниәте программаһында ҡатнашыусыларға йомғаҡ яһалды. Өсөнсө йыл рәттән Хәйбулла районы был программала еңеүсе булып тора. Быйыл бүленгән 10 миллион һум күләмендәге аҡсаға 16 урынлыҡ «Газель» автобусы һатып алынды һәм райондың 11 мәҙәниәт йортоноң матди-техник базаһы яҡшыртылды. Байрам барышында фиҙаҡәр хеҙмәттәре өсөн Хәйбулланың мәҙәниәт өлкәһендә эшләүсе белгестәренә Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығының маҡтау ҡағыҙҙары ла тапшырылды. Беҙҙең клубыбыҙ мына ошо итеп матур итеп анау сама йыһазып килгәндәр, матурлағандар, беҙ бик шатбыҙ. Беҙ элек мына шундай замана булды, шәм яҡтыһында йылылыҡ юҡ, свет юҡ, шунда клубта беҙ концерттар ҡуйып йөрөнөк. Ул 90-нсы йылдар булды. Ә хәҙер мына бында нишләп йөрөмәҫкә? Шул хәтле матур, йылы, яҡлы, нимә генә юҡ, хатта яңы аппаратураға килеп ҡуйҙылар, яңы костюмдар бирҙеләр, беҙ бик шатбыҙ. Беҙҙең түңәрәктә йөрөүселәр инде рәхәтләнеп йылдың йылы буйына өр яңы костюмдарҙа йырлаясаҡ, бейейәсәк һәм дә уйнаясаҡтар, үҙ таланттарын үҫтерәсәктәр. Беҙ Ивановка ауылы исеменән һәм дә үҙемдең исемемдән шундай матур бүләк беҙгә биргәндәре өсөн Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министерствоһына, район хакимиәтенә һәм дә мәҙәниәт идаралығына ҙур рәхмәт еткерәм. Яңы сафҡа ингән биналарҙа ауыл һәүәҫкәрҙәренең ижади потенциалын үҫтереү һәм рухи мәҙәниәтен һаҡлау өсөн барлыҡ шарттар булдырылған. Артистар өсөн айырым гримерка барлыҡҡа килеп, яңы сәхнә костюмдары һәм музыка ҡоралдары алынһа, халыҡ мәнфәғәте өсөн бильярд, тренажер залы заманса яҡтыртыу һәм тауыш аппараттары менән тәьмин ителгән тамаша залдары эшләнелгән. Ә хеҙмәткәрҙәр өсөн яңы мебель менән йыһазландырылған методик бүлмәләр ҙә ҡаралған. Шулай итеп, мына йәштәргә бер шатлыҡлы хәл. Имен һау, бәлә ҡазаһыҙ уйнаһыннар, көлһөннәр. Залында һәр төрлө уйын бар, бильярдлар бар. Шулай итеп ҡыуанып ултырам. Йәштәр килһеннәр, уйын ҡуйһыннар. Клубтар асылыуы уңайынан икеләтә шатлыҡлы байрамда күҙҙең яуын төрлө аш-һыуҙан һәм ҡул эштәренән торған күргәҙмә биҙәһә, район мәҙәниәт йорто артистары менән берлектә Хәйбулла районы ағинәйҙәре һәм башҡа ауыл коллективтары ойошторған концерт сараға тағы ла йәм өҫтәне. Приехали из Зергана. Вот. Мы сами что смогли, вот пекли. Мы все вот девчата все сами пекли. Шунянь, перепеш, пельнянь, сур, табань. Очень даже красиво, хорошо. Все собрались, все где-то постарались все. Ауыл ерендә мәҙәниәт йорттарының асылыуы ҙур мөмкинселектәр бирә, халыҡтың рухын күтәрә һәм мәҙәни байлығын арттыра. Хөкүмәттең бындай ярҙамы киләсәктә ауылдарҙың үҫешенә, күтәрелеүенә ҙур йоғонто яһар тип ышанырға ҡала. Гүзәлиә Юлчурина, Венер Тулыбаев, Гөлназ Сурина, яңылыҡтар хеҙмәте, Первомайка, Ивановка ауылдары. Сентябрь айының икенсе аҙнаһы ваҡиғаларға бик бай булды. Шуларҙың береһе Хәйбулла районы Бәләкәй Арыҫланҡол ауылында яңы заманса стандарттарға яуап биргән фельдшер-акушерлыҡ пунктының асылыуы. Бындай шатлыҡлы ваҡиғанан беҙҙең ижади төркөм дә ситтә ҡалманы. Һаумыһығыҙ, сәләм һеҙгә, хөрмәтле ҡунаҡтарға, изге ниәт менән килеп, иҫәнлек биргәндәргә. Һаҡмар буйы тал тирәк, вәзәм ағас сылтырап, ошо ерҙә тырыш, матур вәзәмдәр йәшәй тимәк. Үткән аҙна Бәләкәй Арыҫланҡол ауылы халҡы өсөн шатлыҡлы булды. Сөнки бында 2 йыл эсендә төҙөлөп, хәҙерге заман талаптарына яуап биргән фельдшер-акушерлыҡ пункты үҙ ишектәрен асты. Асылыу хөрмәтенә тантаналы байрам ойошторолдо, сарала хакимиәт вәкилдәре, ауыл халҡы һәм ағинәйҙәре ҡатнашты. Бөгөн Вәзәм ауылында матур байрам, ҙур байрам, ҡыуаныслы сара буйынса йыйылғанбыҙ. Фельдшер-акушер пункты асыла. Һеҙҙе ысын күңелдән был матур сара менән, яңы объект менән ихлас ҡотлайбыҙ. Хөрмәтле Вәзәм ауылы халҡы, ФАПҡа йөрөгөҙ, йөрөгөҙ тик профилактика өсөн һәм бөгөн асҡан ваҡытта ғына. Киләсәктә ауырымағыҙ, һау булығыҙ, матур булығыҙ, Вәзәм ауылы үҫһен, матурайһын. 21 йыл Бәләкәй Арыҫланҡол фельдшер-акушерлыҡ пунктында санитарка булып эшләгән Фәрдиә Байбулатова был тантананы түҙемһеҙлек менән көткән. Ул эшләгән ваҡыттағы ФАП 1991 йылда тиҙ арала ғына төҙөлгәнгә күрә һыуыҡ була. Утын менән генә йылытылған бинаны йылыла тотоуы ауырлаша. Һуңғараҡ газ үткәрелә, ләкин бина иҫке булыу сәбәпле был да бик ярҙам итмәй. Ошо Бәләкәй Арыҫланҡолда Вәзәм ауылында санитарка булып эшләнем. 21 йыл. Шприцләр ҡайнаттыҡ унда эшләгәндә лә. Шул весь нимәне таҙа тотоп, халатларын йыуып, весь бөтөн нимәләре йыуып таҙалап торҙом. Һәйбәт утын яҡтым. Унда ҡыш көн һыуыҡ була бит инде. Шул утын алып килеп бирһәләр, ярып, ярҙырып, ағайларым ярҙам итте. Шул ярып, алып, ҡышҡа әҙерләп, бая утындарҙы ярып, соланда индереп тигәндәй, шулай яҡтыҡ инде. Хәҙер оҡшай, бына весь условия бар. Еще лама ҡышҡылыҡҡа йылы булыр. Шуға күрә ауыл халҡы өсөн медицина пунктының яңыртылыуы бик урынлы. Сөнки ауыл район үҙәгенән йыраҡ урынлашҡан һәм барлыҡ оло йәштәгеләрҙең дә Аҡъяр дауаханаһына барып ҡайтырға мөмкинселеге юҡ, ти Зәкиә Мусина. Ҡышҡы буран көндәр була, юл насар булған саҡлар була, ауырыу һыҙлаулар күпселек бер уйлаһаң, нимә төндә була тигәндәй булып, нимә ФАПтың асылыуы һәйбәт. Фельдшерыбыҙға, Баныуға бик ҙур рәхмәтлебеҙ. Ысынлап та баяғы ҡайһы осорҙа ғына ауырып китһәң дә, саҡыртһаң килә һалып етә, ҡарай, үҙенең булған беренсе ярҙамдарын бирә башлай. Хәҙер инде заман талаптарына яуап биреп эшләнгән йылы, яҡты һәм бөтә кәрәкле аппараттары булған фельдшер-акушерлыҡ пунктында врачҡа тиклем медицина ярҙамы күрһәтеүҙән тыш, сирҙәрҙе иҫкәртеү, шулай уҡ халыҡты диспансерлаштырыу менән шөғөлләнергә буласаҡ, ти Бәләкәй Арыҫланҡол ауылы фельдшеры Бану Мөхәмәтова. Яңы ФАПҡа күскәс, бик матур, инде иҫ китмәле, бөтөн яңыса йыһазландырылған приборлар ҙа бар, бөтөн нимә лә бар инде. Бына хәҙер диспансеризация буйынса даже бына глюкомер ҙа бар, холестеринды ла үлсәргә инде бөтәһе лә бар. ЭКГ аппаратураһы ла, кислородный аппаратура бар, бис кенә инде, бөтөн нимә лә бар. Эшләй эшләй инде, только матур оҡшай. Ауыл халҡы бик ныҡ ҡыуанды инде бындай матур ФАП асылғанға. Фельдшер-акушерлыҡ пункты республика етәкселеге Һаулыҡ һаҡлау министрлығы ярҙамында Һаулыҡ һаҡлау милли проектының Рәсәй Федерацияһының һаулыҡ һаҡлауҙың беренсел звеноһын яңыртыу федераль проекты сиктәрендә булдырылды. Ул кәрәкле тикшереүҙәр үткәреү өсөн заманса медицина ҡорамалдары менән йыһазландырылған һәм медицина хеҙмәттәре күрһәтеүҙең бөтә шарттарына ла яуап бирә. Бына был ыздан өшөмә генә эшләһен инде һау булып. Өшөп ултыра, һәм өйөмә генә барып укол алмаһаң булмаҫ инде, нәмә тине, бында һыуыҡ өшөп ултыра. Ул яғы тишек, был яғы тишек. Бына Аллаға шөкөр, бына ҡалай ҙа хөкүмәткә рәхмәт була тип эшләгән өсөн. Эйе, һәйбәт булды. Инде бына ул иҫән-һау ғына эшләһен. Иҫән-һау эшләһен, беҙҙе баҡһын, баға инде. Ой, беҙҙең әйтәбеҙ бит, хирургдан да шәп бынан белмәгән генә нимәһе юҡ. Эйе, беҙ Инде ауырыуҙы белмәй бит. Беҙҙең ауырыуҙы бик белә ул. Ятлап үткән бит беҙҙең ауырыуҙар. Имен-һау эшләһен. Һуңғы йылдарҙа Бәләкәй Арыҫланҡол ауылында ыңғай күренештәр ҙә күп кенә булды. Ауылдың мәҙәниәт усағы төҙөкләндерелде, иман йорто һәм ял спорт үҙәге барлыҡҡа килде, урамдарына асфальт түшәлде. Яңы сафҡа ингән фельдшер-акушерлыҡ пункты ла ауыл өсөн икенсе һулыш биреп, мөмкин тиклем күберәк кешегә ярҙам итер. Халыҡ менән берлектә мындай ҙур эштәр башҡарылғанда ауылдың киләсәге бар һәм буласаҡ. Ризалия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Гөлназ Сурина, яңылыҡтар хеҙмәте, Бәләкәй Арыҫланғол ауылы. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Хәйерле ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.